APHLC a-president ke Christian. La apot APHLC haidetlote Christian pinchong-etji. Laso alam, laso Christian kapinchong puke lake first time kalilo, third time lo asolote. Nanglitum ningje chiniji. Ilitum Mikir Hills District kehang ahut, halabangso ahut ta labangso alam vanlo. Je, Karbi Adorbar a-leader ke Semson Sing Ingti Christian, la apotsi Mikir Hills District pinchongdetlote kadokave aphanta Christian pinchong-etpo pusi halabangso alam kepon, halabangso ahut. Lapen kaningjevek inut abangke a-leader pulo, Semson Sing Ingti atum aphan pulo, nangtum labangso Mikir Hills District kehang, nangphu chiphuk ta, nangphu changphu dak seta la longvek le nangpu labangso. Halabangso monit arnisi nelitum ahem vangsi kesang ikong palenglo. Lapen neli po ke pu Jongker si pulo. La helo koilo, nangtum langtha. Laso monit helo. Netum aphu changphu dak ta Mikir Hills District longledetji pu gun ko abang lo. Halaso ke Mikir Hills District long-etlo. Lapen alangli ta aphi ke chairman lapen CEM minister si mandun thulo. Ahubidha abang ke cho-endun thulo. Lasonsi keplanglo. Halabangso ahut ta keklem isi apotlo. Ako, isi abang APHLC atum autonomous state vandetlo. Amat autonomous state kapedengdedet ra, Karbi atum aphan Assam along kapedovekji aphan, ako halabangso ta dhormo alam vanlelo, Christian pulelo halabangso ta. Lapen ajok ilitum ake-ong atum ke bujidundedetlo, ilitum kenangji autonomous state ke 1969 aningkan varphitlo, longdet aphi varphitlo itum. Lasonlo, laso adhormo pen alamlo. Non kopi apotsi kevan? Non kevan ta la thakthaklo. Ilitum pulo la Sixth Schedule ateng pen klemra, hala keche atum amen kethan lap nangji. Halatum aphan longle apatta ta thanpi lap nangji. Voter list pen amen than lap nangji. Sakori pen amen than lap nangji pu ilitum pulo. Lapen ilitum keklem ta keklempo, lake theklorlo. Lake, la emik si lokdet pen seta lake sohipo, lake theklorlo. Laso aron abangke la chinilo. La chinilo, lasi ilitum aphan kapamanghuji aphan, Karbi atum angbong, tribal atum angbong kethak ra kapachechokji aphan, hala CPIML pen ASDC atum aphan kapachechokji aphansi, labangso Tuliram Ronghang atum ilitum aphan kapachechokji aphansi labangso adhormo alam kevanlelo. Kaningje ke Bormon mene, komane Amon mene, komane Bhattacharjee mene, komane refugee mene. Chinidedetlo. Seta kevan ke lake Tuliram Ronghang atumsi kevan. Lapen council apoisa pensi labangso a-tribal conference pinchonglo. Lapen hadaksi paningjelo. Jongsi Tuliram Ronghang atum lake chekroidunde pu asonte, hadak pen masi apuni bohok etu kobo nalage bui kobo le pu nangji apotlo. Nang ningje nangji pu nangji apotlo. Ba ningje thudam seta, alanglitum press statement pi nangji apotlo. Lake nelitum chekroidunde pu pu nangji apotlo. Seta Tuliram Ronghang atum pipe. Lake klangdaklo lake, Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey, la MLA mane atumsi lake kapaningje toilo lake. Poisa kipisi kapaningje toi. DA, TA kipi, poisa kaprek ta kipisi kapaningje toi lake. Lason ilitum aphan kibitap dolo. Lapen Ahom pu amonit ke, Ohomia pu ke monit ajat ta ave aphrang ke. Ilitum ke Ohomia akaprek atum aphan Karbi kapinchongji pu itum mathathe. Seta Ohomia atum, Assamese atum amethang akhei kacheselam ra alanglitum along kapidun toiji aphan ke Karbi atum aphan, Garo atum aphan, Boro atum aphan, Naga atum aphan, Khasi atum aphan, Langlu, Tiwa, Mising, kadokave, Bhutanese atum aphan, Arunachal Pradesh asor aphan, ilitum aphan akur nanglaklo. Lake kitab alongsi do, lake neli le kaningje bare. Assam history along ta do, lapen Doctor Phukan Phangcho ketok akitab along ta do, lapen komat Narayan Goswami pu ketok akagos akitab along ta do, laso alam ke. Ningkan 500 aphrang itum aphan akur nanglaklo, labangso alam ke itum chethanglo. Neli po aphan laklo lake. Lasi neli po amen Basa Ingti Kathar pu ta akur kelak ahut neli po aphan apulong klam along chainong ahibi lamsi. Ladak chainong ahibi lamsi nang ke ingthir-et do pu pu. Ani chainong ahibi lam le pusi kangthirje lang ma lale. Seta ingthir-et do pusi je pu. Amat amen ta alangliphan hala Bamon abang akeng chingroi amat, Bamon pu ta la non Karbi atum kipu Bamon abang kali. Hala Ohomia Bamon. Halatum akeng chingroi amat neli po aphan ta tungkraklo. Neli po ta ingtui muchot ni mene pu matha amat jundunde. Ahok alam le lake 1921 aningkan. Lapen halabangso ahut itum aphan akur nanglarlapsi Ohomia pu akhei pinchonglo. Non jongsi ilitum aphan ta lason nangtum ST kali pu pini nangpulote itum pudunthu nangkokji. Nangtum amethang akhei kacheselam, netum aphan akur nanglar nanglarsi nangtum akhei kacheselam. Na kachelar tang an atum nangchevoithu-et non pusi ilitum pu nangji. Athema kipu nangkokji athe pilo. Halatum dunlo. Dunlo ta akur kangtui le kipi kali. Medhi pu ke dum akhei lake. Akur kangde atum akhei, neli po Basa Kathar, bang Kathar po asopo aphan ta dum pu pinchongde halabangso ahut. Lapen ilitum aphan akur Deka pu nangpilo, Hazarika pu nangpilo, Das pu non anta dak buihup. La Howraghat ta do, Volongkom Aji along ta do, lapen along along ha Guwahati bethe, Golaghat bethe, Tezpur bethe, Morigaon, Nagaon, Kamrup district ke la ilitum amonit si buihuplo. Amen ipi ke pilo, Bora pu bodi isi abang ke kipi, ang itum chinilo ke Bora pu ke phak tu. Itum aphan pisi phak na akur nangpi bre. Ako non neli, moi এতিয়া ক'ব খোজো যে আমাক কয় যে আপোনাৰ গাৰো, কুকি, গাৰো, কুকি, কাৰ্বি চবে বোলে যদি আপুনি খ্ৰীষ্টিয়ান হয়, তেতিয়াহ'লে আপুনি schedule tribe certificate পাব নোৱাৰিব বোলে আমাক কৈছে। আৰু আমাক এইটো লৈ পেলাই আমাৰ মাজত সংঘৰ্ষ আনিবলৈ বিচাৰিছে। আৰু এইটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলহে কৰিছে এইটো। কাৰণ তেওঁলোকক সেই যিবিলাক কথা কৈছিল গভৰ্ণমেণ্ট বইজ স্কুলত সেইদিনা 12 তাৰিখত, সেই কনফাৰেন্সটো আমাৰ কাউন্সিলে আয়োজন কৰিছিল। কাউন্সিল টকাৰেহে সেই কনফাৰেন্স পাতিছিল। তেওঁলোকে এতিয়া আমাৰ পপুলেশ্যনটো, ট্ৰাইবেল পপুলেশ্যনটো আকৌ কমাবলৈ বিচাৰিছে। কমালে তেওঁলোকে ভাবিছে, আমাৰ ট্ৰাইবেল পপুলেশ্যন যদি কমা হয়, তেতিয়াহ'লে ইয়াত ট্ৰাইবেলবিলাকতো একেবাৰে মাইনৰিটি হ'ব, তেতিয়া এই ছিক্স শ্বিডিউলটো পেলাই দিব আৰু ইয়াত বংগভূমি বনাব বুলি কৈছে। এইটো জানা কথা আপোনালোকে। আৰু সেইকাৰণে যদি তেওঁলোকে আমাক পপুলেশ্যনটো এই ধৰ্মান্তকৰণ কৰি পেলাই যে আমাক কমাবলৈ বিচাৰিছে, আমিও ডিমাণ্ড কৰোঁ, আমিও মানে দাবী কৰোঁ তেতিয়াহ'লে যে এইবিলাক যিবিলাক আমাৰ কাৰ্বিসকলক, নাগা, খাচী, গাৰোসকলক ধৰ্মান্তকৰণ কৰি পেলাই আমাৰ উপাধি চব সলাইছে, বৰা বুলি উপাধি দিছে। বৰা তো সকলোৱে জানে, এইটো গাহৰি বুলি। এইটো গাহৰি উপাধি আমাক কিয় দিলে? সেইকাৰণে যিমান গাহৰি উপাধি এতিয়া আছে, তেওঁলোকে ঘূৰি আহিব লাগে। এইটো ৰংহাং বুলি লিখিব লাগে, ৰংফাৰ ইংতি বুলি, তেৰাং বুলি লিখি পেলাই তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ ষ্টেটাছ, ছ'চিয়েল ষ্টেটাছটো ওখ কৰিবলৈ আকৌ চেষ্টা কৰিব লাগে। কিয় তাত গৈ পেলাই আকৌ গাহৰি হ'বলৈ বিচাৰিছে? আৰু জানা পাছত এতিয়া সকলোৱে জানিছে বৰা মানে গাহৰি বুলি, তেতিয়া কিয় আকৌ বৰা গাহৰি হৈ থাকে? এইটো থাকিব নালাগে। আমি অসমীয়াসকলকো দাবী কৰিছোঁ, যে অনুৰোধ জনাইছোঁ, গাহৰি হোৱাতকৈ মানুহহে, কাৰ্বি, গাৰো, খাচীহে হোৱা ভাল। আৰু এতিয়াতো কৈছোঁ যে batai kethom lo ilitum aphan la dhormo alam pen nangpadigdar. 1969 aningkan non pu-et lo bodi, Autonomous Hill State vanlo, varcho. A-leader atum Christian pu amat, amat itum aphan pevarcho. Non hangbom ta longdunde nonke. Halaso ta inisi la in, a-leader atum Christian saisi pu inisi pu lata kali, ahok ta kali. Halabangso ahut a-leader do-o, haladak Nokbe Timung do, alangli Christian kali, lapen ke, ki koi, Bapuram kali, Dorsing Terang do, Gandhiram Timung do, Barelong Terang do, halatum ke Christian kali, halatum ta APHLC a-leader saiselo. Ante alam abang ke, kopi apotsi labangso dhormo alam kevan? Ne kachini ate ilitum kachini nangji ke lahelo. Abinong ke Christian adhormo aphan kelang selen kaningje kali latum. Kipu dam aji abang ke, nangtum la APHLC pen chedan bom lote, nangtum Sixth Schedule pangtangpo, lapen nangtum paphrangdetpo, nangtum thurdetpo, netum arum la Ohomia atum arum, Bongali atum arum dodedetpo, alongle ta nangthidun longledetpo, political power ta nangthidun longledetpo, lapen ke nangtum autonomous state ta longlokji. Lapu la kapelongleji aphan, Sixth Schedule kapapangtang longleji aphansi labangso adhormo alam ako kevanlelo. Nangtum chere tu laso alam. Kroi nangne jokta. Kroi nangne labangso alam. Arong arong. Arong arong chethan nangji. Kroikre lo bodi lake kadokave ta ho. Kroikre lo, ilitum kroikre la nangpachobei alam ke. Lasi mo pen ta pubomlo. La ilitum a-Prime Minister kapachobei thekpo, chobei thekpo aphusa, pu lasi, mo pen ta pubomlo, ahok lo. Alangli kopilo kevi. Kipu ke Karbi Anglong si kevan pu. Nangkesun ke ahok lo. Karbi atum ahidi along. Athema ahidi phalang ho pinangji. La apotsi hala akimi alam pu abang kali. Hala Bongali atum ahidi along kesun damde. Seta keklem ya abang Bongali atum aphan labang ke. Athema 2007 aningkan Bongo Sena atum Bongo Bhumi Karbi Anglong ke pu pajethang-et. Laso alam ha Delhi ta neli lam chedan tekanglo. Lapen neli pulo Bongo Sena do Karbi Anglong ke pu. JACAS ahut nanglitum arju tame, Khorsing Teron aphan arju tame, Bijoy Teron aphan arju tame, nelitum chedanlo. Lapen nelitum aphan nangthakdun pilo. Bongo Sena ave. Karbi Anglong Bongo Sena ave. Amat neli kagos pilo. Ko ako pusi kavedetpo jo, akagos pilo. Amat akagos alanglo, amat ketok thap henlo lake. Amat nangdoi thuplok, nabiya, nangdoi thuchot. Anke alomso aphi ako nangche-en thu, lapu hadak ta, ha Delhi. Lasi nelitum halabangso pen ta chini, Bongo Bhumi kapinchongji aphan klempiklo lapen nge non kehai. Laso BJP atum kedo pen ajok, Tuliram Ronghang atum aphan kabewohar longlok pen ajok, alanglitum Tuliram Ronghang atum ke kabewohar ahok alam lo, alanglitum ke sinikol ason pute var varet alatum ke pulo, bonglong dundir henlo latum abang ke pu, bonglong dunbom henlo di, latum ke pu bonglong dunbom. Di, alanglitum la BJP a-leader atum dak. Habang ativar aring lo. Pu tonglok, konglok tivar bom an men ingtonkok te chingtonkok pu adik te, chebeng thupet ta tek lagi. Lapu-an latum abang ke. Lasi, non ke Prime Minister si kevang mo pen ta pu-etlo. Seta neli ta pu ingtung, laso alam. Lake itum dak kedun ke, lake Bongo Bhumi pu ke kapachethang alam kachekroidun cheplangdetpo. Kedunlo pulo tangte, Karbi Anglong arat atum an, jodi amar tribal hokole jodi ei Prime Minister আহোঁতে যদি উপস্থিত হয়, তেতিয়াহ'লে আমি এনেকে হ'ব যে আমি তেওঁলোকৰ যিটো কাৰ্বি আংলং ট্ৰাইবেলসকলৰ মাটি ল'বলৈ বিচাৰি আছে আৰু লৈ আছে, আমাৰ পলিটিকেল পাৱাৰ আমাৰ পৰা উঠাই লৈ আছে, সেইটো আমি মজবুত কৰা নেকি, কি কয় সেইটো অসমীয়া পিলনৰ প্ৰিয়, ka-agree-dun, ha. অ, কি? সমৰ্থন। অ, সমৰ্থন কৰা নিচিনা হ'ব। আমি সমৰ্থন কৰা নিচিনা হ'ব সেইটো। সেইকাৰণে আমি সেই এনেকা মিটিঙত যাব নালাগে। প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হয়, আমি প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ এখেতক ঘিণ কৰিছোঁ বুলি নহয়। প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হয়, ডাঙৰীয়া হয় তেওঁ, ঠিক আছে, আমি ৰেচপেক্ট কৰোঁ। কিন্তু হ'লে এই যেনেকে তেওঁ আহিছে, সেইটো আমি ভাল পোৱা নাই। যদি কাৰ্বিসকলৰ কাৰণে যদি আহে, আহিব খোজে, তেতিয়াহ'লে কিয় সিংহাসনত এই ইংলংপো তাত কিয় নানামে? মই কিয় কৈছোঁ এইটো কথা? কাৰণ ইংলংপো সিংহাসনত 1942 চনত ইংৰাজসকলে তাত এয়াৰপৰ্ট 1942 চনত ইমান বেকৱাৰ্ড সময়তো নামিব পাৰিছিল। আমাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ মোদীয়ে কিয় তাত নামিব নোৱাৰে? তাত যদি নামে, তাত যদি নামে, চব কাৰ্বিসকলকহে তাত পাব আৰু কুকিসকলক পাব, গাৰোসকলক পাব তাত। আচল কথাটো হৈছে গাৰো, কাৰ্বি, কুকিসকলৰ কাৰণে আমাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ অহা নাই। তেওঁ আহিছে মাত্ৰ বংগ সেনাসকলৰ কাৰণে। ফৰেইনাৰ যিবিলাকে, বিদেশী। বিদেশী, তেওঁলোকৰ কাৰণে তেওঁ আহিছে। আমাৰ বিদেশী, আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ মাটি বিদেশীসকলক দিয়া এখেতো মঞ্জুৰ কৰিছে, আমাকো মঞ্জুৰ কৰিবলৈ আমাক লৈ যাবলৈ বিচাৰিছে। সেইকাৰণে এইটো নহ'ব, আমি মানিব নালাগে। এটা আকৌ ক'বলৈ আছে, এইটো হৈছে যে আগতো কৈছে আফস্পা বুলি, আফস্পা হ'লে Armed Force Special Powers Act, Act বুলি, Act puke isi a-law pulo. Armed Force puke army atum, police atum, latum asale ajakong latum aphan kipi. Asale ajakong, special power, asale ajakong kipi. Hala asale ajakong kipilo ma, alanglitum je ilitum aphan nangchetonglo, ajo seta inutvet damvoi ra, kopine hoi hoi pulote, hor ingri ra pine krep ring pu seta abok tame. Arjute pin ta abok tame. Lapen abok seta court along ta bisar longle. Lapen la aphan amonit aphan ta police ba army aphan ta action en longle, hasti pi longle pu a-law do, lake AFSPA pu pupu. AFSPA non Karbi Anglong ta ako bidhukok. Ning chiklo jon throk, chiklo jon throk si extend bom titi. Non ta ako pedo thukok, kopilo pedo, langdamtha, kapedoji aron ave. Song throk atum ta adi chirung-etlo, lapen la kapachirung thek apotsi Tuliram Ronghang ta doctor pu keman pu ta chehangkong titi, ante konatsi hile ke-ot atum, lapen konatsi kachingki no monit kedolang Karbi Anglong. Ave, la ante ilitum kachingki me atum aphan, o la Sixth Schedule kehang kapangtang atum aphan, emethang ajakong, political ajakong kachepang, kehang kapangtang atum aphan, autonomous state kehang kapangtang atum aphan ke apjoi pithi joi pithi joiji aphan ke labangso law kebi. Kebi aklam avelo. Chu dan March achiklo 18 arni rel si pulo. Je Karbi Anglong North East anke non ke hanti dolo, ning angsap dolo, kache-ap kali pithi akam non ke avelo pu. Avelo pu det pen ante labangso law apa ako kepithu kopi athe do. Lake thangta kali, muhet ta pulo. Itum aphan nangkedongsit, nangkedongthipji aphansi lake keklem. Itum la kroidun nangne, lapen ke itum government aphan demand lo, hanglo, itum hangchak bu nangji, je laso apa dak pen uthai pon serak non pusi ilitum puvek nangji. Athema ilitum APHLC ke kaita puveklo, itum ning kangsam pensi klem nangji, kachechok kachetheng kali law pensi klem nangji. Lasi, lapen ason kaprek, ya, longri 12 itum chinilo, la Prime Minister vanglo, hala Bongo Sena atum adet kapithirji, arajdhani kapithirji alam ke ningjejedetji, neli kamatha. La alam abang ningjejedetji, ne Bongo Sena atum adet nangpithirlo hode, pura pupet la. Seta akam pen abang klem tekang detpo, tangte. Lapen la-anchot ta kali, hala longri 10 abang. Longri 10 abang keche atum aphan pivek nangji pu, la election aphrang, la kapachethang ra, alanglitum keche atum election kapithurpakji aphansi, la keklemlo anke. Ilitum ta pupo je Prime Minister si kaningjelo ke, pupo je jok ta chedangri, pupo pherepo Karbi atum. Ene ta ajahak atum pherepo. Seta lake phere nangne Karbi atum lake. Athema la Sixth Schedule along. Sixth Schedule along kipu ke longri 10 kali, longri 1 ta pilongle pusi dak ketok. An kopi pusi kepilongle ma, athema alanglitum ke amethang adet ta dothu-o hangyang lo. Bongali atum Bengal, Bangladesh ta do, West Bengal ta do, Barak Valley ha Silchar bethi ta cherai thiplo, district kethom cherai thiplo, Tripura ta achitin sose cherai thiplo, Guwahati ta non ke latum si ke-ong mulo, latum ke dopik hangyang Bokajan cherai thiplo, lapen ke Kothatlangso ta achitin ke cherai thiplo, haladak town committee akangtangne abang ta Bongali amonit hadak ke, Kothatlangso ta non ke. Lapot latum aphan si kerai jilang ya kam avelo, lake ilitum nangkeraiji aphan. Alanglitum aphan London ta do-o, nanglitum chini London jongsi damlote theklongji haladak South Hall pu area do. South Hall. Haladak suntuk lote theklongpo, tovar nangli keng pen dambom lote theklongpo, arjulongpo, Bongali alam si chingki phai hadak ta. Ko-an ake-ong halatum. Halatum aphan ka-protect nangji, kerai nangji lang akam avelo. Ilitum aphan keraiji aphansi lake kedo.